Bon, ta asina aki ku nos a kuminsá awe mainta dies or i mi por bisa di ora ku nos a kuminsá nos tin hopi bishitante mes. Nos ta kontento di wak e kantidat di personanan ku ta bishitando nos. E aña aki nos a skohe un tópiko ku bo por bisa ku ta relashoná ku e e konmemorashon di aña di esklabitut ku ta bin entrante un di yüli. Anto nos a skohe promé ku nos bai riba e tópiko spesífiko di sklabitut pa nos a pruba di mustra kon e diáspora arubiano ta hinká den otro. Ku diáspora nos ke men tur hende ku di un forma òf otro a yega na nos isla, sea ku nan a keda kòrtiku òf ku nan a establesé nan mes riba e pais aki. I e ta bai di desde tempu dje indjannan i bo por bisa te na siman pasá ku ora ku e último hendenan ku a yega Aruba pa ku pensamentu pa bin yuda nos lanta e pais aki. Bon, mi ta kere ku aña pasá e tabata algu riba man, ta nèt ora ku e pandemia a terminá bo por bisa. Anto aña pasá e nos ta tin bastante bishitante, pero mi ta kere aña aki manera ke ta bai pa tari nos ta surpasá sigur un 2000 i piko. Den pasado nos ta yega rònt di 1700, 2000. Aña pasá mi ta kere e tabata un poko ménos debí na e tempu kòrtiku ku nos tabata tin pa prepará, pero tambe pa hendenan ku kier a sali kaba na e momento ei. Pero e aña aki sí mi ta kere nos ta bai surpasá loke nos normalmente ta risibí riba un dia. Mi ta kere nos ta pasa e 2000 trankilo. Awo pa loke ta e parti musikal, ken tur tabata tin pa asina a delektá e músika na e pueblo di Aruba? Bon, akinan ku loke nos tin sigur ta Azúcar Band ku di Robert Maduro i tambe nos tin grupo di baile di Lia Lopez i nos tin e DJ Newborn ku ta hasi nan presentashon awe òf nan a hasi e kaba tambe. Asina kinan ku akinan ku loke bo bai mira ta e parti históriko di e hendenan ku a migra bin Aruba, e indjannan ku bo a haya akinan, otro hendenan ka drenta i e mesla ku a tuma lugá den tempu na unda ku bo por bisa ku awe nos ta bisa e Aruba ku nos ta, ta eigen nos tur a trah'é. Loke bo ta haya tambe na informashon ta tòg un parti esenshal ta di e parti di e historia di katibu òf loke nos ta yama sklabitut. Pero tambe nos tin e parti di bandera ku nos ta eksponé pa pa un den un skina e banderanan ku ántes a wòrdu pintá dor di muchanan di skol entre otro pa asina ei por a yega na loke nos tin awe na bandera. Dus informashon tin. Loke mi tin ku bisa tambe ta ku e eksposishon aki ta den kombinashon e no ta dokumentashon i informashon di Archivo Nashonal so, pero nos tin tambe e koperashon di Biblioteka Nashonal ku a yuda nos ku ophetonan, kuadra den e kaso aki pa nos por a ilustrá e eksposishon, pero tambe nos tin un gran parti di e kuadranan ku ta den kolekshon di Sticusa i tambe di Unoca, ku ta na Unoca. Loke nos kier a reflehá aki ta en prinsipio e idea meskos ku nos a kuminsá ku e kolekshon Dataway riba e plataforma digital. Nos kier mustra pueblo ku no ta solamente digital nos por traha ku otro, pero ku eigenlijk nos herensia kultural pa bo por wak e parti original, nos tambe lo por kombiná e diferente artenan, diferente ophetonan ku tin na Aruba pa asina den un solo sitio nos purba di eksponé esaki pa nos públiko en general. I e idea ta tambe pa purba fomentá e idea ku ta yega tempu ku Aruba lo mester un un sitio na unda ku nos kolekshon kultural, nos kolekshon herensia kultural i históriko mester por ta ubiká den un bon lugar na un solo sitio. Awendia nos tin diferente organisashonnan, instansianan ku tin nan ophetonan pero nan no ta den bon kondishon. I nos ta bringando na e último tempunan aki pa purba konvensé nos hendenan, nos gobernantenan i tambe e parti hulandes ku ta esenshal pa bin un sitio na unda ku nos por warda i konservá e herensia kultural di nos pais.